Nihin ni ah kan Khrihfabu ah thawngṭha chim kho dingin Bawipa nih a ka zaangfah i kan pastor te le pilpit committee hna sinah hi caan ka van hmuh ve mi cungah hin kai lawm tuk. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Hallelujah! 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 A rami vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cathiang kan rel lai i kan rel tikah zaangfah tein dir u sih law keimah ka relmi kha ka hnu in nan ka zulh dingah Jesuh min in kan nawl ta hna. Kan zapi dir hna u sih. Salm fungkhatnak a si ko i a bia ka relmi hi nan ka tein chim ve law ti ka duh caah a si kha nan ka zulh lai. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chun zan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. Bawipa nih a bia thluachuah pek cang caah min thiang thangṭha ko seh. Amen. Ṭhu hna usih. Tlang ah kan tar cang bantuk khan nihin ah thawngṭha kan chim dingmi cu Miṭhalo hna sinah a ṭhu lomi hna cu khuaawng an tong ti a si lai i kan Khrihfabu nih kan tuahmi OFCM ministry hi kai lawm tuk. Bawipa zong nih thluachuah a pek cuahmah. Cawnpiaktu tete zong Bawipa nih a van kan zaangfah i hi midang zong a lang rih lomi tampi kan in neih hna. Bawipa nih tu bantukin thawngṭha chungkhar kip i kan i ṭhanghnak dingah hi thluachuah kan pekpiak chin lengmang ko seh. Khua dangdang kan kalnak zongah an kan hngar tukmi te si. Cu tluk thil ṭha nan tuah cu aw kan i cawn cio lai ti tiang nan kan ti. Cucaah kan pastor te thawngṭha chimtu sayate sinah hi chim hna u law tu bantuk chungkhar i thawngṭha chim ṭhanghphawknak crusade kan tuahmi cu nan sam sam thih nan i hriah i thih ping i i hriah bantuk khi si. A ne nawi zong a khoih dih. Hi biakinn tham cu ngaingai lo ah thawngṭha kan chim minute 40 li nga kan chim lai i thih var i i hriah bantuk a si le a hrelhmi le nganh tami zong khi a um kho pah lengmang. Cucaah i biatak u, hi tluk ministry ṭha tukmi hi sullam nei tein hmang u ti kha ka van in cah duh hna. Cun Midland Khrihfabu ah khin cawn awk tlak ngai ka va hmuh vemi cu keimah lawng hi ni 30 chung an sin caam dingin an ka ti. Zeitindah caan an hman te la tiah ka bawh ko lio ah chungkhar pakuan thim hna le zan thum cio kan fuh hna. Bia kan phan kho bal deuh lomi an si. Kha cu zong ca ṭha ngai. Pathian bia ṭha te an ngaih kon in te kan len kai hna i ah hin cun a chimtu kan ṭhawng lo. A bia ṭhawng tukmi nih an thinlung hi lunghakpi zong kha nemter ve hna i an zu thawl hnan thlet ko, an zu kan hmawm vialte hna mei nan khangh ngam ko le biakinn hnam van phak ve tikah hin Khrihfabu zong an i lawm. Cun si anmah lila zong kha lunglawmhnak in an khat. Cucaah cun cute zong cu i cawn awk tlak si ve aw tiah hin si ka van chim ta duhmi si. A pathumnak ah kan media pawl ruahnak cheuh kan duh hna. Nan kan tuahpiakmi cungah kan i lawm tuk, a ṭha tuk. Media nih hin ram hruaitu politician pawl zong khi a ven hna. An palhnak khan van langhter le cu tikah aw ziah hi ka palh ṭung tiah lam ding lam hmaan ah a hruai tawntu hna si. Cu ve bantukin kan nih media zong kan i pumh lio ah a ngumi ko khi van kan thim u law bia hei ruah deuhmi khi van kan thim u law thlacam lio chuakmi khi he hei dawi hna u law ahodah a si ti i thei kho si law ti ka duh ngai. An in zeihmi hna zong nih lungfah thinhan ka mual an ka phoh ti lei in la sawh hlah usih. E media nih thawngṭha ka chimh i ralrin a ka pek e hi hnu cu ka tuah ti lai lo tinak tu ah hmang kho si law timi te khi cute cu media lei kap ruahnak ka van cheuh duhmi hna si. Kha siah cun cathiang kan relmi ah hin aw komh lo ding thil pathum a chim. Miṭhalo khuakhannak ah aa tel lo i misual lam a zul lo i Pathian nihsawhmi sinah a ṭhu lomi cu mi thluachuak an si tiah a ti. Kha a sia ka ruat tawn. Atu kan Khrihfabu lila hi pakhat cio hi na komh lo ding minung pathum min ṭial kan ti hna selaw na min ai tel men hnga aw. Kan min ai tel kho cio aw hi ruat hmanh u. Nu le vai ṭhen i ai daw lomi le bang cu na vapa min na ṭial la le na nupi min kha ṭial si ve hoi la le aw ziah kan luat khawh ṭung lo. Hi komh lo ding minung a kan fial cuahmah lio ah zeidah Pathian bia kan hmuh rih mi si? Matthai dal 28 caang 19 ah, cun Marka dal 16 caang 15 ah, cun Lamkaltu dal 1 caang 8nak ah kan hmuhmi cu mi vialte va kom hna law an sinah va kal law thawngṭha va chim hna. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Baibal hai kalh ne hnga maw? Salm pakhatnak ah le misual kom hlah, hrial hna kan ti ṭung. Bawi Jesuh a thi a thawh ṭhan hnu bak ah va kom hna, va fuh hna, thawngṭha biatak va chim ve hna a kan ti hoi tikah a zei deuh hi dah kan ngaih deuh lai ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Keimah zong Cathiang ka rel ka ka pianthar hnuah ziah hme Bible le ai kalh lo ding a si ṭung, ai kalh ko ne lo hme maw tiah ka lung a rak ka tuai tam ngai ve. Cu hnu ah Thiang Thlarau sawm in rawl ulh thlacamnak he Bawipa Salm pakhatnak le hi Matthai 28nak le Marka 16nak ai kalh ah ka ruahmi hi ai kalh bal lai lo i a sullam zeidah a si timi zaangfahnak ten na ka chim kho hnga maw tiah thla ka cam. Cu lio ah ka thinlung ah fiannak a rami cu ka fapa Salm pakhatnak ah komh lo ding misual ka timi khi atu na ruahmi misual hi si lo ee. Saddam Hussein zong a si lo, Bin Laden zong a si lo, Tan Sui zong a si lo tiah fiannak van ka pek thluahmah ai. A si kun ah Bawipa, ahodah ka komh lo ding misual pa cu si? A van ka chimh ciammam le nangmah chungah hin taksa minung Satan duhnak i ai lawmmi, a tha thumi minung hlun na nei. Atu ah thlarau in kan hrin ṭhan tikah thlarau minung thar zong na nei. Cu lio i Bawipa bia ai lawm lomi nangmah misual pa hi kom hlah kan timi si ee. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Kom lo ding midang si lo no. Pathian phung a nunpi kho lomi kha oh nangmah le keimah kan rak si ziar ai. Kai lawm tuk le cu ka fian hnu cun keimah i komh lo ding zet ṭhalo khi ka hmuh chin lengmang. Hrial a haumi, kaltak a haumi ka hmuh chin lengmang cu lawmhnak in ka khat. Bawipa nih fiannak in pe ve ko hna seh. Kha nan pawngmi cio kha zaangfah tein komh lo ding misual hi nangmah dawh na si aw van i ti ta u. Midang pi ah kan ruah sual la. Kha a va ṭha ve. A si ahcun komh lo ding misual cun nangmah keimah kan rak si ai. keimah nih keimah komh lo ding, Sailo pa nih Sailo pa komh lo ding a si tikah hin kha zeitluk in dah a fian i a ṭhat. Cheuhra cheukhat Pathian nih hi keimah ta thawhlawm bawm ah chio a ti le a pe lomi kha na innpa si lo, pasitor zong si lo, Kawl ralbawi zong si lo, nangmah bak na si ko. Kom hlah. Pathian nih a duh lo. Kha cu hlei ah thlacam a ṭha Baibal rel a ṭha ti na theih ko lio ah ahohmanh nih kan in thlauh lo, an in thlauh lo. Facebook na zoh tak. Kha nu kha kom hlah, nangmah na si. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Aw, a van chim cuahmah i cu bantuk misual a kom lomi cu a van ti le thluachuak mi an si i a hme pahnih an i lawmhnak ai dang ee. An duhmi an i lawmhnak ai dang i cucu zeidah si? Pathian bia si. Bawipa min thangṭha ko rih seh. Cu Pathian bia cu an thinlung dihlak in an thluak ah an nunpi i Mirang holh ah meditate a ti le a chun a zan hin an ruat ruah sawh i philh khi si lo. An nunnak lamhruaitu bakah Pathian bia hi an hman i a van ti i cu lio ah cun a peh rihmi cu a caan hmaan tein thei an tlai e. A hnah uai bal lo an hring zungzal a van ti i an tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. Bawipa min thangṭha ko seh. A va ṭha hringhran ve. Komh lo ding kha a hrialtu ding, a kom lotu ding kha nangmah rian. Khuaawng tonnak le thluachuah hi Bawipa ta, kanmah ta zong a si lo. A nawl bia i kan i lawmh tikah Bawipa nih a herh ningin thluachuah cu a kan pek i an tuahmi thil kip ah khuaawng an tong ee. Zeicahdah kannih chung khuaawng kan ton lo, ziah kan van chiat hnga na ti maw? Hika Salm pakhatnak hin i bih ve tuah. Komh lo ding na kom tuk sual maw? A herh deuh tu Pathian bia tu hi na thinlung ah chia lo, na hmurka zong chia lo hin caan sau tuk minung hlun misual nu misual pa nangmah ah na komh peng ahcun zeiticun hme Pathian ta simi thluachuahnak hi khuaawng tonnak cu a rat bal hnga? Aho ruang hmanh a si lo, nangmah ruangah a si, keimah ruangah a si. Na vapa puh ti hlah, na nupi puh hlah, nangmah ruang si tu thei law cucu Bawipa i lawmh cemmi zong a si. Kha vei ah thlarau theitlai pakua lakah a donghnak bik cu mah le mah i tei khawhnak a ti. Mah le mah i teinak zong hi Salm pakhatnak he hin ai fonh. Zeidah si? Sualnak phung ah ai lawmmi nangmah kha komh ti lo ding. Zua ding tawnmi nangmah kha komh ti lo ding. Mi hei si lengmang mi nangmah kha komh ti lo ding. Kha mah i control i na van tei cuahmah. Na tei cuahmah i na kaltak lio ah khan thlarau theitlai a tling rih lo. Zeidah bau rih? Va luhnak ding hmun a um rih. Cucu Bawipa Pathian bia si i thlacamnak ah luh a hau i thangṭhatnak ah luh a hau i a bia relnak le ngaihnak le rawl ulh thlacamnak tiang phak a hau e. Cucu mah le mah i uk khawhnak kan timi si ti hi ka van fianter duh. Kha a si ah vei ah tu lio cu kan ram kong ah hin hau paoh kan thinlung a zaw, kan nunnak na celh lo. Ahodah thi ṭhan hnga? Thawngchia bawh in kan um. Kan lungre thei tuk, a thei tuk. Hi vialte hi thlacamnak in keimah zong nih he Bawipa zeihmanh na duhnak si hnga? A phunphun in ka bawh i a sullam ka halmi ka thinlung ah a ka fianter ning tein ka van chim ta tuah lai. Israel mi hna Bawipa nih ka mi ka fa timi hna an si i a dawt tukmi hna si. Khamhnak a simi Jesuh Khrih an zum lo. Tu tiang zong Israel kan phan hna, Pathian dawtnak hin hi ka dawt he kan va phan. Vampang ṭahnak an ṭap le Messiah ra cang law ti khi an ṭah le an thlacamnak a si ko rih. Pathian nih le dawt tuk ṭung hna, dawt tuk ṭung i hel tlak le siang hna lo. Cu tikah Biathlam chungah Israel mi khamh an conak ding kong Biathlam ah a ṭialmi a um. Cu Biathlam ah a ṭialmi zeidah a si? Hi Armageddon ral, ral nganpi a tlung te lai ee. Baibal hmun khat hmun hnih te lawng ka rel tuah lai. Biathlam a ngan 14 relnak 20 ah ral ṭih nung tuk ruangah i Jerusalem khual a kiangkap meng 200 tiang thisen a luang lai i Lai Baibal leh ning ah pe nga tluk in a thuk lai ee. Baibal dang ah cun rangchak tiang a sang lai. Cu thisen vialte cu minung thisen si dawh a si hoi ai. Siangpahrang thisen, bawi thisen, sal thisen, nu thisen, ngakchia thisen a luang dingmi ṭih a nun tuknak kong kan hmuh. A pahnihnak ah Biathlam pakua a ṭial ṭhanmi cu rangtum mei cu lu an ngei lai i rul bantuk an si i cun an mei cun mi thah khawhnak ṭhawnnak an nei lai. Rangtum a ti tikah hin zeidah rang taktak nih cun a mei nih cun lu neih ṭung lo, rul zong a lawh ṭung lo. Chim duh ma nei lai. Seh le inzin le meithal thazaang le bom vialte a thazaang an tahnak hi horse power ti si. Min kong yi a tiin a than tah. Ralpi a thawh tik i hriamnam bom vialte, mawṭaw vialte, kal ding vialte hi a ṭhawng tuk i rang in a tahchunh i a mei cu lu an nei i mithah khawhnak an nei e. Rocket, missile ai kap thluahmah tikah cun hi rainak hmanh in a tlaknak hmun ah zeitluk in dah mithi an tam te lai ti kha a langhternak a si. Ezekiel 38 a hme 22 ah zeidah caan donghnak lei kong i Israel mi pawl cawnpiaknak a hmanmi caan dongh tinak hmanh in Israel cawnpiaknak ti lei kap khan ruat i si lo ti ka duh i kha Ezekiel 38 22 ah zeiti a tukmi ruah ka surter lai e, cu ruah cu lung bantukin a hak lai. A va poi ve aw, lung bantuk a hakmi hi mei le kaat in an tla lai e. Bom le missile le rocket lawng te si ko, ruah sur bantukin a tahchunh sawh le si. A va poi ve. Cu bantuk i thil a can cuahmah lio cun Israel mipi an lau tuk cang lai i a dotu ral kha le an tam tuk, an ṭhawn tuk tikah zeidah cang lai? Donghnak ka chim colh lai. Zakaria chungah kan hmuhmi cu Bawipa Jesuh cu Olive tlang cungah a ṭum lai, a ke chiah lai i tlang kha cheu hnih ai cheu lai i kha Jesuh a rak ṭum ṭhan hi mu, khuadawm tiang lak si loin hi a ke vulei a tongh tiang kha a rak ṭum. Cu lio ah cun hi vei nih Cathiang nih fiang te ṭial ning te hin Zakaria a ngan 14 a hme 12 ah Bawipa Jesuh nih cun Israel mi a dotu ral vialte kha Israel mi chanh ah a ra lai i a dohpi hna lai i a ti. Ral vialte an dir ko lio ah Jesuh nih a zoh hna hmuhmi paohpaoh cu an taksa a tlol lai i an mit kuak chung an mit a thu lai i an kaa chungah an lei a tlol lai i an i teng thluahmah lai e. Cu tikah Israel mi vialte nih zeidah hi a cang hnga ti an van zoh lai i donghnak ka Olive tlang ah a dirmi pa kan Bawipa Jesuh an hmuh lai. Bawipa min thangṭha ko seh. I a nu kan hngalh, a pa kan hngalh, lehtama fapa si, that u an rak timi pa kha holh lo tein dai tein a dir ko. An ral a dohpi hna, a thahpiak thluahmah hna. Cu lio ah Zakaria nih a ṭial ning te cun Zakaria ngan 12 a hme pahra an rak ka chunh, an ka thahmi keimah Bawipa Jesuh kha an van ka hmuh lai i aw an van ka hmuh tikah cun minung nih fapa neih chunte a thi i Mak hngal lo i he an ṭah bantuk le a fatir fopa bik a cu lo i a thih tik i ngamh khawh lo an ṭah bantuk khin sual chirnak he keimah le an ṭap lai ee. Aw Bawipa a mi kawh ning he aw a siam he a cu ti lawmmam ṭihnung cun a kawh hna hnga ti hi dawh a ka ruahter cu. Zakaria ngan 13 a hme pakua tang le kan hmuhmi cu cu tikah he ka min in sual chir in thlan cam lai i annih nih Bawipa nangmah kan khamhtu kan Pathian na si an ka ti lai i kei zong nih keimah ka minung nan si e tiah ka ti ve hna lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Israel mi nih khamhnak an co lai. Kha cu khamhnak hell tlak ṭih a nun tuk ruangah a tuahmi thil hi ṭih a nung tuk ve. Kha zoh law Marka a ngan pakua hi 43 in 48 tiang kan relmi ah khin hell tlak ṭih nunnak kong a ṭial. Hell na tlaknak ding si ahcun na ban ten, na ke ten, na mit khoih law hlawt a ṭha deuh tiah a ti. Cu ka hmun ah cun mei a mit ti lo ee, rungrul an thi kho ti lo i a ti le mit khoih kong hi nan ruat bal maw? Hi cawnpiaknak ka ti tawn hna. Mi mit khi va khoih in ti hna si zeidah na tuah lai? Namte zum te kai lak lai i a mit ah ka sawh lai i ka ngerh ka ngerh lai i a mit neitu pa caah zeitluk in thla ṭih a nun. Thi pawt thluahmah, ṭah thluahmah. Cuti mit khoih i hlonh piak tiang cu hell tlaknak in a ṭha deuh rih ee. Oh kha cucaah dahaw tutan i kan ram i kan tonmi hi mang zong ah kan manh khawh lomi a si. Movie ṭihnung tuk an tuahmi hna si ko lo hme maw ti awk tluk khin a um. Cu tluk i kan ton cuahmahmi thawng kan theih tikah hin kei ka thinlung ah phundang te ra ve mi cu a ngaihchiat le i ṭahpi lawng hi rian hlah u. Ngaihchiat le tuarpi cu a phung si ko e, khakha a hmaan lo kan ti lo. Cu lio ah Israel mi hna Armageddon ral in an lung i thleng hna seh ti ka kawh bantukin hi tluk i thi a fawimi hi nan hngalhnak ding ca a si ti khi dawh kei ka thinlung ah a rat thluahmah cu. Hi kum 60 cung hi kan thi hmasa lem lo. Mino tete zong an nunnak a liam ko. Nungak hna, tlangval hna zong nih an kan thih tak ko tikah hin zeitluk in dah ralrin chinchin ding a si ti zong hi hika bia nih hin a van langhtermi si. Kha cu tikah Nehemiah leikap ah ka van i thial lai. Nehemiah cu Israel ram i Jerusalem khualipi Judah mi simi kha Susa khualipi Iran ram atu Iran an timi ah hin Persia uknak tangah mangki rian a ṭuan. I khualtlawng an ra i Hanani le Jerusalem i a theihmi a mi hna an ra i E ka mi hna, kan khua kan ram, kan Laitlang, kan Halkha, kan Thlantlang, ka lemeu rengkun Laimi hna zeidah an lawh ti bantuk khin a hal hna. An lehmi cu e saltannak in a luatmi hna kan miphun hna cu ningzahnak le harnak nganpi chungah an tla ko i Jerusalem cu a kulhnak vialte a rawk dih i a kutka hna kha mei nih a kangh e ti a van theih tikah aw Nehemiah thlarau mi pa a celh lo a celh lo a celh lo a ṭap thluahmah i thlacam i rawl ul lengmang le ṭap lengmang in Bawipa sinah he thlacamnak caan a hmang e. Nan ruat bal maw? Nehemiah nih thawng a theihmi hi Jerusalem kulhnak a cim ti si. Cun hi a kotka tete kha mei a kaang ti si. Cu hmanh cu dawh a celh lo cu. Ralkap nan thah hna ti ai tel rih lo. Thong an thlak hna ti zong ai tel lo. Kan ram a rawk, Kan hlei a rawk, kan sianginn a rawk, kan sizung a rawk dih. Hi lio caan ah hin nang le kei hin Nehemiah bantukin um sawh kho kan si lo. A caan a si, a caan te theitlai kan hau ai. Kha tu bantuk caan hna ai theihter lomi le thla cam lomi kan si ahcun zei bantuk minung dah kan si lai? Oh, kha ralkap cozah ralkap uknak ṭhalo a lami hna nih zei an ti? Hi tluk tlangrai COVID ruangah mi an thi cuahmah, oxygen ai deih lo an ti lio ah e, si chunh ding kan caw la ti um loin hriamnam tu a cawk i mipi thahnak ding kahnak ding a damh cuahmah lio a si. Nehemiah cu an khua rawk sawsawh hmanh ah a cel lo. Nang le kei zong kan miphun kan u kan nau zarhkhat chungah pa fa hna an thi, zarhkhat chungah nu le va an ṭial. Nutung no tete nuhmui ah an i cang. Patung no tete pahmui ah an i cang. Cawmtu nei lo ngakṭah tampi kan nei. Ei awk din awk nei lo na tli a zammi hna tam tuk kan nei hna. Tu lio caan ah oh zeitluk in dah kan tem kan tuar kan celh lo. Kan ruah deuhdeuh paoh le kan lung a fak deuhdeuh, kan thin hna hang deuhdeuh, bia ṭhalo chim hna fawi te. Hi lio caan ah Nehemiah thlarau mipa nun hi cawng ko sih ti te hi ka van duh ko rih. Zeitindah ti? Thla a cam i a thlacam lio i a thawknak thlacam zeidah a si? Bawipa, keimah le ka pa innchungkhar kan sual cang, na duh lomi thil kan tuah, na nawl kan ngai lo tiin a thawk i cu hnu ah a hal duhmi vialte kha Bawipa sinah a thinlung a van bungh tikah keimah le ka pa chungkhar kan sual cang ee timi thlacam nin zeidah kan cawnpiak? Salm pakhatnak ah ka van kir tuah lai. Komh lo ding ka rak komh ee. Ka tha rak thu tuk ee. Bible rel ka huam lo ee. Biakinn ka phan bal lo ee. Pathian bia le hla nakin zu kai duh deuh ee. Keimah le ka pa innchungkhar kan sual cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Oh, kha kan ram le kan miphun lei kap ah kha kha si. Thlarau lei ah van ruat ve. Atu ah hin ralkap uknak ṭhalo min awng hlainak ṭhalo deuhmi Satan nih nangmah he na nupi he na fale he hrawh a kan timhmi lila zong hmuh khawh i zuam tu a si ti hi ka van duh hoi ko. Tu lio caan cu kan miphun ningzahnak tang kan um lio si. Phungchim pah zongah kan mual a pho ko lai. Thla kan cam zongah kan mual pho ko seh, ṭap ko sih, ṭah caan a si. Cu lio kan miphun vialte nakin a thuk deuhmi, fak deuh rihmi nanmah chungkhar cio kha bi hmanh u. Kanmah chungkhar cio i zoh tu a si. Member thong thum reng lo kan si. Ai pummi kan tlawm tuk hi te. Rawl thlacam ah kan tlawm tuk hi te. Khoika dah dang an kal dih. Kan u kan nau lawng te an si hi. Anmah kha kom lo ding si lo em. Mi a sawm lo tu nangmah tu kha kom lo law mi sawm ah i thawh cang. Ai pum lomi sinah hin tu zong ah hi Outreach Mission nih innka kau pian on. He ai pum bal lomi na chungkhat na sahlawh rualchan kha thlacamnak te he va lem soi hna law kha kan pastor nih kan sawm lai mu, kan senior kan in sawm piak lai le nanmah nih laksawng pek hau lai lo, Khrihfabu nih an in pek piak la mu. Pathian ben ngeih khawh tiang te tal kha cu kan i zuam ve dawh hau aw. Atu lio kan dirhmun he ral kut tangah kan um, Satan kut tangah kan um. Kan nun a dai thlang tuk, kan tha a thu tuk. Lungfim a cu. Khua pakhat ah ka fanu pakhat cu thlacam a ka sawm i zeidah ka fanu kan campiak la ka ti ka keng a fak i thla ka campiak a ti. Zei ruangah dah na keng cu fah ka ti le ka it sau tuk le ka keng fak ti cu. It sau tuk mi misual nu kha va kom ti hlah ka ti le. A cu rumro hna cu mah te zong ti khawh pah ve ding. A Pathian hmanh sawm hau lo. Thawngṭha chimtu thlacam zong hau lo eh. A kha ti tel zong na tei lo ai tin hme. Jeremiah ngan 12 a hme panga ah Pathian nih Jeremiah a sik. Jeremiah, minung he tlik nai zuam hmanh ah na tha ba ti. Rangtum he tlik nai zuam tikah zei hme na lawh lai? Hi tluk hmun nuam le hmun rawn si ko mi hmanh i na celh ne lo ah hmun har hling le so lak thingkung tamnak lakah cun zeihmanh na tlak ne lo hme hi. Minung he tlik zuam hmanh ah na baat ahcun ti si zei na komh lo dingmi na minung nangmah kha dawh si cu. Kha minung tei tuk ding simi kha dawh kan tei kho lo le a cu minung he nai zuam hmanh in na tha ba ti na tluk na ril ah rangtum cu zei Satan kha Biathlam ngan 12 am he 12 kan ralpa khuachia cu kan sin nan sin a phan ve cang i cu hlei ah caan tawite lawnglawng ka ngei cang ti a hngalh caah a thin hi a linh in a lin i thlarau lei rawknak dingah taksa lei tiang zong temtuar dingah he tiah overtime a ṭuan e. Kan doh dingmi ral hi thlarau lei ral hi van hmu fiang usih ti ka duh ngaingai. Kha Nehemiah nih a doh ning le tei ning tete kha ai changchang in kan van chim lai. A cah hna i thla a cam dih hnu ah a rian ah off leave a va la. Thla a camnak kha Bawipa nih a theihpiak tikah a thlacam kha midang a kheng lo. Amah palhnak in ai phuang i Bawipa sinah thinlung bungh in thla cam i Bawipa duhmi thlacamnak si tikah siangpahrang nih fawi tein hi tlunnak nawl a pek. Susa khualipi le Jerusalem meng zeidah ai hlat? Meng 9. Cycle um lo, motor um lo. Ke nan rak kal lai. Thla hnih maw thla thum thla rauh lai. A miphun saltannak le Jerusalem a rawk dih cang ti a theih tikah a lungfah tuknak nih ni 60 ni 90 lamkal a harmi kha fawi tuk na tei khawh. A minung hlun a tei tuk. Komh lo ding pa komh lo in komh ding Bawipa duhmi Jerusalem remhnak dingah ai thawh e. Cu lio ah Jerusalem an remhmi a duh lomi an rak um ve. Kha cu duh lomi hna cu hi vei ah Tobiah te hna minung pathum hi misual an rak um i Sambalat, Tobiah, Kesam ahi nanmah rual nih zeihmanh nan tuah khawh lai cozah ana ting nan timh caah si ko hi tiah phunphun in an tuaitam hna e. Nehemiah rak ra kan i tong ta lai, biaruah ding kan in nei an ti le Nehemiah nih rian ṭha ka ṭuan lio si caah ton le biaruah sawhsawh dingah caan kan pe kho hna lo ee. A va ṭha ve aw. Kan thlacam le kan rawl ulh hi kan khual le kan mileng nih hin an chut ve sual hnga maw? Komh lo ding hau hme si, nangmah na si ee. Thlarau ah i biatak kan hau. Atu kan tonmi le thih le lo le zawtfah ṭihnung ralkap ṭhalo hi Israel mi hna Armageddon ral an tonmi he ai lo ko lo ma ti khi dawh kei cu ka hmuh cu. A cu lio i Nehemiah cu thla cam e. Kannih cu kan vapa zu ding le thlacam lo in kan thin a hang e. Thinhang nu kha va kom hlah. E, cheukhat nu le nih ka vapa zu na ding tuk i kan in khawh ti lo caah kan i ṭhen cang lai a titu nan um sual maw? Kha zu ding pa nakin kha bia chimtu kha na sual deuh. Bawipa nih nu va ṭhen a duh lo. Zeihmanh i ṭhen na hlah seh timi cu maw? Jesuh na bia zei ka rel lo, kan i ṭhen ko la ti cu ṭih a nung tuk. Zu a dinmi kha cu Satan pennak nih a dintermi si ko rih le ai thleng ve te la cu ai thlennak lam tu kawl lo in maw ṭhen le hmal le kaltak lawng cu kan renh la. Amah ca rawl ul in thla cam tuah. Nehemiah nih rawl ul in thla cam, ṭap lengmang in thla cam e. Nan vale ca thla nan cam tikah Bawipa ka dawt tukmi ka vapa hell tlak dingah ka siang lo e hell cu ṭih a nung tuk e. Mirum pa le Lazaruh kong ah hell ram in mirum pa nih ti a halmi kha zeizat dah a hal tiah biahalnak ka tuah tawn i ti dor khat tiah an ka leh lengmang. Baibal kan zoh ah le dor khat ai ṭial lo. A kutdong par pazik te kha kutdong pakhat lawng ti ah hnim seh law kan lei ah rak ka thlerh seh ti le practical in ka tuah le ka a par pazik te lawng ka hnim ka cawi tikah a dor tla ding um lo. Cu tluk a cin sawhsawh mi hmanh cu dawh thi deng i hauhnak hell ram a si. Hell ram a um taktak, vanram a um taktak. Mirum pa mirum a si caah tangka chawva si ai cawk khawh lai caah kum 90 nung ah hei chia tu a si. Kum 90 nung ai nuam ngai, eidin thawthaw na ei. Bawi Jesuh chan lio ah hell a tlami a si lai caah Jesuh chimmi bia Jesuh chan in atu tiangah kum thong hnih hremhmun he ram ah a tla cang i kum thong hnih khi cenpi lakah kum 90 ca tawi tuk a tawi tuk an ṭam chiti a deh te khi dawh si aw a cu a deh te kong e kan hei buai i zungzal kan buaipi khawh lomi hin dawh Satan kan ralpa nih min awng hlainak fakin a kan deh la kan thlen cu Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cu tang i kan ummi vialte ralram kan ummi hi thlarau mitin hmu tuah hna usih law. Oh, Lazaruh vulei cung a nun lio sifak a hma uico an liahmi te kha tuan ah thi la dah tiah ka hei ruah i a thih kum a ṭial lo. Kum 20 kum 30 tang a thi. Kum thong hnih reng lo vancung khua a kai cang. A har lio caan kha aw a ruah hmanh a ruat huam lai lo ee. He mithi thlahnak le hla ka ngeih tawnmi ah khin na thlarau tal in rak kan leng ṭhan law tiah a nungmi nih siang lo ngaiin bia kan cah tawn hna. Cu kan cahmi cu ka ruat i ka ruat i vanram Lazaruh a vai nomh cang ning. Aw hell ram ṭih a hei nunning he cuai ka thlai tikah hin Lazaruh te khua phanmi hna thlarau hi ahi kanmah lakan an kir huam ti hnga maw aw ti lei khi dawh ka ruah aw. Zeicahtiah Luka ngan pakua hme 30 ah Bawi Jesuh tlang cung thlacam lio ah Moses le Elijah sin an ra i van sunparnak tlawmpal ten van ken i tlang vialte ceu i ai dawh tuk i Peter nih ṭumtak a siang ti lo ee. Oh, tlang tang ah khan a nupi le fale um dawh a si Peter hi. Nupi le fale sin kal ti loin tlang ah hin um thai u si a ti ee. Hi tluk kan kalnak ding a nuam tukmi hi a ve thawngin laksawng ah pekmi kan si. Bawipa min thangṭha ko seh. Hi kha cucaah hi zei ral kut tangah dah kan um timi zawn ah hin le kan ram buai kong zong hi ka van cawhpolh ko lai i kan miphun chanhnak dingah a khua khua zong in Khrihfabu zong CBC zong in thawh ding bur ding chan an hau kan thawh lai kan thawh lengmang rih lai kan kaa chung rawl chuah in ei awk nei lomi tu hoih lio caan ah kan phan. Cu lio te kan palh sual lo dingah kan i ralrin ding cu Nehemiah bantuk in hauka a remh hlan ah rawl ul in thla cam hmasa. Thla kan cam hmasa lo i ralbawipa na kan dohpi lo ahcun Bawipa loin zeihmanh nan tuah kho lo ee. Kan i tap sual a sau tuk sual a ti dawh ka phan cu. Cucaah Bawipa kan cawlcanghter i a kan dohpi ahcun he caan karlak caan tawite chungah a kan teipiak ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha ral an doh lio ah fanu fapa hna caah do u a ti. A cheu nih hi riahcaw le thil an phurh lio ah a cheu nih hriamnam an i ken i Oh, kha atu lio ah hin si kan ram kong zongah CDM le hi CDF timi hi an hman lengmang hi. CDM cu zei? Ralkap uknak ṭhalo a duhnak cozah rianṭuan ti loin kan i din lai an ti i an dinh tak. CDM hi thlarau lei in tihin ka chim ve la, SDM ah kan thleng tuah la. Spiritual Disobedience Movement. Kan ralpa Satan duhmi hi nunpi ve hlah usih law, a cozah rian hi Satan ta va ṭuan ti hlah usih law, zu na din lengmang mi kha Satan rian na ṭuan si cu. Nuva nan i sik lengmang mi kha Satan ai lawm tuk, a rian ṭuan ti hlah u. Kaltak kom ti hlah, a biapi tuk kha. Cu lio ah PDF timi cu mah le mah i ralvennak a si ee. Mah le mah ralven kan hau. Thlarau lei zeitindah ral kan i ven lai? Thlarau lei hriamnam cu Pathian bia hi hi kan hriamnam ṭha bik a si i cu hlei ah thangṭhatnak hla kan sakmi hi ai dawh tuk hi cu hlei ah thlacam hi inzin bantuk i ṭhawnnak a kan petu an si. Cuka lei ahcun kan caan hmang hna usih a va ṭha hringhran hnga ve. Kha kan ral kan teinak dingah mah le mah Pathian bia ni veng usih. Pathian bia kan rel lo tuk tikah nunpi ding zong kan thei lo, ṭih ding zong kan thei lo. Kan kal cuahmah mi lam khoika ka phak cang zong kan thei ti lo i cucaah cun he mah le mah kan i ven cuahmah bu hin si thlarau rawl ei pah buin kan fale hna caah do si law ti hi hika Pathian bia kan hmuhmi si. Innchungkhar lei kap ah van chim ka duhmi cu A lam kai setmi a tling mah ai kan caan a tawi zeitiawk ṭha kan donghter ko lai. Ka fanu le nih khin Cross Academy sianginn te an nei i khi ka khin ka va telpi tawn hna i siasiamah te he thlacamnak le forhnak ka nei tawn. Nan ngakchia ke le orh thei lomi ca hin nan biapi tuk hi nanmah lila zong hi model si dingin le Pathian ṭihzah bu te he chim u cawnpiak hna u ti khi thlacamnak te ka neihpi lengmang hna ministry bantuk i kan tuahmi si. Cu lio ah ngakchia tete hin nu zun in le pa zun in te khi an ṭhenpiak hna i veikhat ah nu ngakchia pathum khi nu zun inn ah an i tlar. Pa zun inn a lawng. Kei nih aw kha hi theihthiamnak in a hnu cem nu kha nute pa zun ah hin van zung ta ko law innkan keimah nih kan ven ko la ka ti le a duh bak lo no. Cu ve bantukin pa ngakchia i tlarmi kha nu zun ah khin va zung ta ko na zun nai cih sual la te a zawn ka hei ruat tuk caw no nu ta pei si cu fimnak tam tuk a ka cawnpiak. Tu ah kan pastor pa nih chungkhar kong fale kong a kan chimhmi a ṭha tuk. Kan fale vialte hi an nun a thiang tuk. Vulei ṭhan si. Pathian na dawt tuk hna. Hi Nineveh khua kong ah Bawipa na timi cu Nineveh khua i ngakchia tingkhat le thongkul ke le hmanh hngal lomi hi zawn ruat lo ma ka um hna lai. Zeicahdah profet zawn ah na zai lengmang? Oh, fale ca hin nu le pa nan biapi tuk ee. An hmaika na thinhan na hmaichiatmi kha na cawnpiak cuahmah mi hna si. Na cawnpiak cuahmah mi hna si cu. Kha nu le va nan i dawt lomi kha na chimh hna na cawnpiak hna le an thiam tuk ve te lai hi. Atu tham can lungthiang tuk te hi nu zun inn ah pa zun phung si lo, pa zun inn ah nu kal phung si lo an ti le an duh bak lo. Zanchiar thlacamnak te tuahpi hnik hna u law hi kan fale hi ka van ti cu. Zan pariat le pakua kar paoh chungkhar thlacamnak kan tuah la tiah hnu kan din lio te khan tuah lengmang la tuah tang hnih tang thum hrawng kum hra van si selaw kha lio te kha nu zun in le pa zun in bantukin ai nunpi cang lai. A hawile nih e ka maw ka hawi barbecue kan rawl ah hi tuzan cu suimilam pariat ah kan inn ah rak leng. No, kan thlacam caan si e. Komh lo ding, komh lengmang hi ṭih a nung tuk ee. A caan lio te theitlai cu atu ha caan lio si. Chungkhar ah tlai kan hau. Chungkhar lila nu le va karlak ah fanu fapa karlak ah tu bantuk i a caan hmaan te tlai cu zei zu a um ko lio i din lo kha a caan te ah din lo thei a tlai. Nu le va nan beidong le nan i si le ṭhen dedeng nan phak lio i ka dawt Bawipa nih ṭhen a duh lo ee ka ngaithiam kan timi kha thei a tlai. Bia ṭhalo chuak thluahmah mi kha kom ti hlah. Na fale nan cawn la nangmah na nun re thei tuk. Cucaah tu lio vancung pennak kan nunnak ah hin a caan hmaan te theitlai herh tuk ee. Nungak tlangval kong ah nupa sualnak caan rem na hmuh lio i tuah lo i pumpek lo kha a caan hmaan te theitlai a si. A caan hmaan te theitlai mi nih khua-awng an tong. A caan hmaan te tlai lo mi nih khuapit khua-awng ton lo i a lettalam kha si lai cu mu. Lakfa pawinak, naute thahnak, thah thiam lo le mah le mah hngawng i thahnak. Cucah Baibal bia te hi kan thinlung an chia ko si lo. Komh lo ding kom lo in komh ding Pathian bia tu kom si ti kha si ka bia donghnak van si selaw. Hla pakhat te hi ka duh tukmi kan chungkhar ka sakpi lengmang mi hna. Tu lio ngaknu leng le val kan ram ca zeidah nan tuah cio? Kan ram timi hi kan chungkhar ah khin ka van thlen la ti. Tu lio ngaknu leng le val chungkhar hna nan chungkhar ca zeidah nan tuah cio? A muimi chungkhar hi na hmu cang maw? Zoh ah nan ngaih a chia lo maw? Mitthli he tin thlacam kan herh i thlacam lo bun ka fa ṭha seh ti bawh hlah u. Na tuh lomi thlaici keu la lo cu nu le pa zong kan biatak a hau. Nang naa tel lo ahcun a mui chin lai nangmah le keimah ruangah. Aw u le nau nu le va hna ṭih a nung tuk tu lio kan nunnak caan hi thawngchia lawng te si sualnak lawng te si. Biatak thlarau sawm in amah Bawipa kun ko si law a va ṭha ve. Ramthar kan chungkhar chungkhar thar dirh ding ceuter ding ah hin nangmah le keimah ṭuanvo kan nei. Mi lawng va rit hna hlah. Nangmah in thok, nangmah in thok. Na chung minung hlun kom ti hlah, misual nu kom ti hlah, a tha thumi kom ti hlah. Ai panh kho lo mi hmaichia zungzal mi kom ti hlah. Nang le kei nih ṭuanvo kan nei, na hngal cang maw? Ceu ve cang seh kan innchungkhar, kan ram kan nunnak, cu ceuter ding rian cu Jesuh nih rian ṭha bik a kan pekmi a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Aa dawh ve ko ṭung kan Lairam muite zong hi zei hen atu tiang Jesuh mui a len lo. Hallelujah! Kan ram taktak zong khi cuan tuah si Jesuh a leng kho lo ee. Biakinn ai khar dih ee. Pumpak in kan chungkhar cio ah nungak tlangval pumpak nan lennak nan rianṭuannak ah Jesuh mui ceu seh ti Bawipa na kan duh tuk. Zei hen Bawipa Jesuh a len lo. A ho hen na rin le ho hme na hnga. Kan ram ca nangmah ca hin Jesuh nih nangmah theng te kha hman an duh ee. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thlaw kan chuah piak ko seh. Thlacamnak tawite ka nei ta lai. Hallelujah Bawipa caan tawite chungah na thawngṭha kan aupi mi a caan hmaan te thei a tlai i misual a kom lomi cu khuaawng an tong tiah na kan ti. Khuaawng kan ton lomi hi Bawipa nangmah ruangah a si lo, ka vapa ruangah a si lo, ka nupi ruangah a si lo, keimah ruangah a si timi hi tu chun caan ah na kan hngalhter tikah hin na cungah kan i lawm tuk, kan i lawm tuk Bawipa. Na min thiang thangṭha ko seh. Pathian nih a biatak a thlahnak hmun ah mizaw zong an dam na ti bantukin taksa zawmi zong nih damnak hmu hna seh, Thinlung ṭemṭawnmi vialte poih dih selaw thlarau na luat lomi vialte zong nih luatnak hmu hna seh. Thlarau nanmah le nanmah hmuhter hna law hong kan hmuhter law ahodah komh lo ding, ahodah komh ding. Kan hmur kan ka kan lei kan dang holh kho na kan tuahmi hi Satan nih holh chia ai hman cuahmah ko, ai hman cuahmah ko, kan ngaithiam. Keimah le ka pa innchungkhar kan sual cang, Bawipa kan ngaithiam. Thiang Thlarau nangmah nih chungkhar kip ah, pumpak kip ah hi khuaawng a tong i thlarau theitlaimi kan si khawh nakhnga kan thawngṭha siseh, tuchun ah kan in thangṭhatnak bia le hla kan cawlcanghnak vialte na min sunparnak caah si ko sawh seh tiah khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.